ato ni suwayan kaning hang ba ingon sila guys. Ingon sila hang ni ato suwayan. Ato tanawon hang ba ug di maunot lang nang. Oy boy tapang ikaw yan. Alik. Gusto samyang ato tanawon nimo kaisog. Once again, the powers of the herb open up the mind. Tell me what you find. Guys, ko anta guys at palitan slivin guys samyang. Kumbang tani guys, kani samyang guys. Eminya samyang guys. Halang ni kayo guys. Salin ni inya. Go. Ini ani samyang. Guys, ato ni suyan kani guys. Kita na ato paliton. At ato lang suyan. Ano mo ha? 72. Guys, nakapalit na mga ta guys. Ato andaman ice cream guys. Guys, let's go guys. Uli na ta guys, ato na nilutoon. Guys, putawin na ta ulit guys. Ato ni kanon guys. Guys, buka na tao ka kandero guys. Ato na nilutoon guys. Let's go. Guys, kuha ta kandero ung tubig guys. Guys, karon guys, naabot na ang kaha ang tubig guys. Guys, ato ni pa bukalon guys, man ato ni kuanon takuban, man mamukbang ta guys. Mukbang ni guys. Guys, ato ni kuanon painiton guys, sileta. Nanata platong kusara guys. Ato na ni kuaon guys, bukal na kayo guys. Ato ni pangon. Natay sus guys, samyang guys. Mana to takuban guys, balik guys. Ato tataodan guys. Ato sinaon balik. Taon. See you later. Guys, ato ni sumayan guys, kani guys. Humok ba o kuan pa? Paano to? Man, ato ni sumayan. Hang ba? Guys, ato ni sumayan kaning hang ba? Ingon sila guys. Ingon sila hang ni. Ato sumayan. Ato tanawon hang ba ug di maunot lang nang. Oy boy tapang ikaw yan. Alik. Gusto samyang ato tanawon nimo kaisog. Awa, iluto ni. Gigilaw ako ni kamuton, ako ni yamong tanan. Ato ni tanawon boy tapang. Padong na. Guys, luto naman guys. Awa usaan guys. Hindot kayo usaan guys. Awa guys. Ato nini ibutang guys. Luto naman ni guys.
Yan, tubig yan. Loto na itong kuhan guys. Kani guys, atong siya nipawan no. Guys, ato siya ni kayon guys. Man, sugo na ta guys. Ready. Go. Tingnan nyo na. Guys, hang kayo ni guys. Wala ra ni nako guys. Ang inyo pananaw. Okay ra ni nako. Kani guys,
Wala ra ni guys. Inom ta water guys, hangin kayo guys. Ikaw. Ato na yung tumilan guys. Kurang na hurot nyo guys na. Ang kayo guys. Uy, kita katatakot guys. Nangugaw guys. Halin tayo. Guys, ato niyo kayan guys. Sana ni ka lakok guys. Inom siya ta tubig siya guys. Andam ta tubig guys. One, two, 3, 4, 5. Wala kaya ngayon.
Guys, ilaw ko na to guys. Awa guys. Wah! Wah! Uy, butapang! So, ikaunog samyang! Kaka man ilong.